Helo, dwi yma efo Dewin a Doti i ddarllen stori. Nawr, mae'r stori yma yn un sbesial, achos mam fi ydy'r awdures. Gawn ni ddechrau? Mam gi, Mali a'n bwya. Mae Mali'n 4 oed. Mae hi'n byw yng Nghaerdydd gyda mam, dad a mam gi. Mae Mali'n llawn cyffro heddiw. Mae'n mynd i ymweld a'i mam gi arall, yn bwya. Mam bwya yn byw yn Llundain. Mae Mali a mam gi'n mynd i Lundain ar y tren i weld yn bwya. Yn yr orsaf, mae Mali'n rhoi cusan fawr a chwtsh i mam a dad. Cyn hir, bydd Mali a mam gi yn Llundain gyda'n bwya. Mam bwya a mam gi yn neiniau i Mali, ond mae'r ddwy'n wahanol iawn. Mae mam gi o Gymru ac mam bwya o Zimbabwe. Ond pan maen nhw'n cyrraedd y gat, dyw mam gi ddim yn gallu dod o hyd i'r tocynnau tren. Ble yn y byd maen nhw? Mae'n gofyn. Dyma nhw, mam gi, meddai Mali, ac mae'n mynd ar tocynnau ac yn ei dangos i'r fenyw wrth y gat. Diolch, Mali, meddai mam gi. Dere, cyn i ni golli'r tren. Dewch, mam gi, mae'r tren yma ac yn barod i adael, meddai Mali. Bron i ni golli'r tren, mam gi, meddai Mali. Do, meddai mam gi. Beth am i ni eistedd fan hyn? Mae mam gi'n stopio wrth ffwrdd bach. Mae Mali'n eistedd yn ei chadair ac yn gwylio wrth i adeiladau Caerdydd gael ei gadael yn ôl. Cyn hir, maen nhw'n cyrraedd gorsaf Paddington. Edrychwch, mam gi, dacw'n bwya. Helo'n bwya, meddai Mali, gan roi cwtsh mawr a chusan iddi. Helo, Mwswcwrw Wangu, meddai'n bwya, gan ddal yn dyn yn Mali. Mam bwya a mam gi'n rhoi cwtsh mawr a chusan i'w gilydd hefyd. Croeso i Lundain, meddai'n bwya. Nawr, fe awn ni gartre ar y bws. Gawn ni wneud eich salad ffrwythau arbennig chi heddiw? Mae Mali'n holi. Cawn, meddai'n bwya. Ond, bydd rhaid i ni nôl ffrwythau o'r farchnad yn gyntaf. Mae Mali'n hoffi ffrwythau, ond dim ond mewn salad ffrwythau. Mae hi wrth ei bodd yn gwneud salad ffrwythau gyda'i mam gi. Allwch chi ddyfalu pa ffrwythau fydd mam gi yn ei rhoi yn ei salad ffrwythau hi? Ac mae Mali wrth ei bodd yn gwneud salad ffrwythau gyda'n bwya hefyd. Ond mae salad ffrwythau mam gi a'n bwya yn wahanol iawn. Allwch chi ddyfalu pa ffrwythau fydd yn bwya yn ei rhoi yn ei salad ffrwythau hi? Felly, ar y ffordd gartre i dyn bwya, mae'r tair yn galw yn y farchnad. O, waw, meddai mam gi. Welais i erioed gymaint o bethau mewn marchnad, ac mae'r farchnad yma tu fas, nid dan do fel yr un yng Nghaerdydd. Allwch chi ddyfalu pa ffrwythau bydd yn bwya yn ei prynu mwyn ei rhoi yn y salad ffrwythau arbennig? Mae'n bwya'n codi ffrwyth mawr gyda chroen melyn. Dyma fy ffefryn, meddai, gan arogli'r ffrwyth. Mae'n llawn sudd ac mae yna garreg yn y canol. Mango yw hwn. Eich tro chi, mam gi, meddai Mali. Ac mae mam gi'n codi rhywbeth bach gwyrdd. Mae arogl da ar hwn, meddai mam gi. Ai ffrwyth kiwi yw e? Nage, meddai'n bwya. Gwafa yw hwn.
Rydw i am gael yr un yma, meddai Mali wrth y stondin nesaf. Ach, mae golwg od ar yr oren yma. Na, meddai Mam Gi. Ffrwyth ygli yw hwnna. Edrychwch ar hwn, meddai Mam Gi. Ra! Mae Bwya'n gweiddi. Ffrwyth y ddraig yw hwnna. Blaswch yr un yma, meddai'r dyn wrth y stondin nesaf. Mae'n torri ffrwyth mawr lliw oren. Mae'n llachar iawn ar y tu mewn ac yn llawn hadau duon. Papaya yw hwn, meddai. Neu popo, meddai'n Bwya. Dwi'n hoffi'r un yma, meddai Mali, gan bwyntio at ffrwyth cochlyd crwn gyda chroen llyfn. Pomegranad yw hwnna, meddai'r dyn. Ycha fi! Mae arogl ofnadwy ar hwn, ond mae'n blasu'n hyfryd, meddai Mam Gi, gan godi ffrwyth a chroen crychlyd. Granadilla yw hwnna, meddai'n Bwya. Hoffwn i fynd gartre i wneud y salad ffrwythau nawr, meddai Mali. Ond mae'n Bwya'n dweud, Mali, ble mae dy fag di? O na, meddai Mam Gi, ble all e fod? Does dim syniad gyda fi, meddai Mali. Efallai ei fod wrth un o'r stondinau, meddai'n Bwya, gan edrych yn ôl. Felly maen nhw'n mynd i chwilio am fag Mali. Dyw e ddim wrth y stondin yma. Nag wrth yr un yma, meddai Mam Gi. O, dacw fe, meddai Mali. Fe dawais i yna ar ôl blasu'r popo. Diolch, meddai Mali wrth y dyn caredig. Amser mynd gartre i wneud y salad ffrwythau, meddai'n Bwya. Gartre o'r diwedd, meddai Mam Gi. Allai ddim aros am salad ffrwythau arbennig Bwya. Mae'n Bwya'n golchi rhai o'r ffrwythau ac yn plicio rhai eraill. Mae'n torri rhai ohonyn nhw ac yn gwasgu'r sudd o rai eraill. Yna, mae'n rhoi'r ffrwythau i gyd mewn bowlen. Am liwiau hyfryd, meddai Mam Gi. Ie, meddai'n Bwya gyda gwen fawr, fel yr heulwen nôl gartre. Mae Mali, Mam Gi a'n Bwya yn bwyta'r salad. Blasus iawn, meddai Mam Gi. Mae Mali'n chwerthin. Dyma salad ffrwythau arbennig Bwya. Diolch, Bwya. Diolch, Mam Gi. Wel, oedd y salad ffrwythau yn edrych yn hyfryd. A fi bach yn llwglyd nawr. Hwyl fawr am y tro.